Diyos marhay na aga sa indumatugang, matindog po ang kabos, asin po na niya to ang novena, para kay Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels, choirs above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down at this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom, discipline us with your truth, console us with your tenderness, protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them. For your sake, we beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with a strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes. Santo Niño, help us. In disappointments, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us.
when others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritates us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults, and shortcomings and every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the Have world, mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. Let us pray, O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidly establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi para sa katoninongan sa kinaaman. Maheherakon asin maugayo na ama, da ika masasabota nin si isay man na nagsasabwag nin iriwal. Da pwedeng mag-ako sa imo an si isay man na namumuot sa biolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan, na binabalo nin mga babangis na kahurasaan, biolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad, asin katoninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katoninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan, asin nakakalupog, nabutasana sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan, nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkudan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo, na makua ang ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katoninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay. Siring man ang lambang saro sa to, magpuon ng God asin dayupot na maglakaw, sa dalanin tunay na hustisya pagkaherak, asin katoninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi, sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katoninongan. Amen. Sa ngaran ka nama, sin kan Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang kabos.
Sa giraray Diyos maray na aga sa indo mga tugang, an sa tuyang banal na Eucharistia, ngunya na aga, ipinapanungod sa mga intensyones kan mga minasunod. Pasasalamat para sa birthday blessings for Pauline Labalan, dulot kan Labalan family. Pasasalamat man ni Jusel Asaytuno and family, siring man ni Zarina, para man sa 58th birthday ni Gary Azayas, dulot ni Gary Azayas. As in para sa gift of life and birthday blessing ni Kurt Leon Perez, dulot ni Lola Ne and Lolo June. Igwa man na special na kahagadan ng mga minasunod for good spiritual, physical health, and safety kan sa iyang pamilya, dulot ni Rosie Azupardo Cantara and family. Special na intention man dulot ni Henry Binos, as in ni Domingo Peñaflor and family. And para man sa successful operation ni Paulette and Jam. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie Azupardo Cantara and family, Eduardo kan Mendoza family, sa kalag ni Ruben as in Leticia, dulot ni Lian Rico Obal, kay Elena, dulot ni Marites Astillero, sa kalag ni Luis, dulot ni Meg Los Baños, kay Antonio, dulot kan Jacob family, sa kalag ni Carmen Roberto Sr. as in All Souls, dulot ni Eleanor Milan, sa kalag ni Salvador, dulot ni Charito Masinas, as in sa kalag ni Arnold, dulot ni Maria Selenia Valle, siriman sa 28th death anniversary ni Rogelio Sr., dulot ni Marisa de la Cruz, sa gabos na kalag, dulot ni Zarina, sa kalag ni Francis Hill, dulot kan Alpapara family, as in sa kalag ni Jose, dulot ni Relente, kan Relente as in Morillo families. Sa kalag man ni Jose, dulot kan Nas family. Matinog na po ang gabos, as in awiton niya to ang awit sa pagpuon. Inapod kaning banal, tinipon ng iso, sa Diyos na sa tungkatong. Good morning. Good morning. Sarong komunidad, kita nagkakatiripon sa pag-omaw asin pagpasalamat sa kagurangnan. Sa ngaran ka na ba? Kandaaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Sarong dakulang solemnidad an sa tuyang pinagsaselebrar mo niyan, an solemnidad ni San Pedro asin San Pablo. Mga pinagkukonsiderar na great pillars of the church.
Hagaron niya to an sa indang intercession, mantangon yan ang sa tuya man na diocese, nagseselebrar kan ika-75th Diamond anniversary kan sa iyang pagkamukna o sa iyang pundasyon kang June 29, 1951. So pinagselebrar o pinagmugna an sa tuya pong diocese. Sabayan niya to an sa tuyang bilog na diocese sa pag-omaw asin pagpasalamat sa mahal na Diyos sa biyayang ini kan simbahan. Wanyan midbidon ta po an sa tuyang mga pagkukulang ihagad ininintawad sa mahal na Diyos takaning magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisad ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamimpi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Asin darhon kita sa buhay, dadaing kasagkora. Amen. Mag-omaw kita sa Diyos, awiton ta ang kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan, asin sa dagat at walinongan, sa mga taong marahay ang buong. Inoong maumi ka, rinurugyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, hulikan na kulang mo kamurawayan. Kagurang na Diyos sa den langit mo, Diyos amang magagamang. Kagurang na kikmuktong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako an sa mong pagimahera. Ika na nagtutukaw sa to ka nama, kaheraki kami. Ikasanaan pala, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan nurong kahalangkan. Hesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamipi kita. O Diyos, nasa solemnidad nin mga apostoles na si San Pedro asin San Pablo, nagtao
Nin ginagalangan asin banal na kaugmahan kaining aldaw, warasan sa imong simbahan, na magsunod kan sa indang katukdoan sa gabos. Nahuli sa inda, nag-ako ang simbahan kan kapinunan nin pag sa Diyos. Huli kay Hesu Kristo kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahada kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw ang gabos para sa liturhiya kang tataramon, asin himateo niyato ang babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kaytong mga aldaw pinaapod ni Herodes ang nagkapirang mga kaayon sa simbahan, tanganing pasakitan sinda. Ginadan niya si Santiago, tugang ni Juan. Asin pagkahiling na ini, nagustuhan kan mga Hudiyo. Ipinadakop man si Pedro. Ini nangyari sa simana kan Pasko. Ipinadakop asin ibinilanggo. Nagtugon, nabantayan nin apat na grupong mga soldado. Apat na soldado sa lambang grupo. Pinag-isip ni Herodes na iatubang siya sa banwaan pakapasko. Mantang si Pedro binabantayan sa bilangguan, daing patod na siya ipinamibi kan simbahan sa Diyos. Kan banggi bago siya iluwas ni Herodes, si Pedro nagturog sa pag-ultanan ng duwang soldado. Nagagapos ng duwang kadena, asin may mga soldados na nagbabantay sa pintuan kan bilangguan. Nagpahiling ang angheling kagurangnan, asin ang kwarto na liwanagan. Si Pedro tinalpi sa hirog, pinukaw asin sinabihan, magmadali, bumangon ka. Nagkapurutol ang mga kadena sa iyang mga kamot, asin ang anghel nagsabi, maghagkos ka asin isulot mo ang sandalyas. Nagtupod si Pedro, asin sumunod ka sako. Si Pedro simununod paluwas, day aram kung totoo ang ginigibo kan anghel. Hulita, garubagas siyang nangangaturugan, inagihan ninda ang enot asin ikaluwang bantay, nakaabot sa pintuan na batbat paluwas sa tinampo. Ang pintuan nagsadiring nagbukas, nagluwas sinda, asin pagtiko sa tinampo, binayaan siya kan anghel. Si Pedro nakabalik sa dati asin nagsabi, totoo man ang God, ipinadaranin kagurangnan ang sa iyang anghel, tanganing iligtas ako sa kamot ni Herodes, asin sa gabos na kamawatan kan banwaan ni Hudiyo. Tataramon kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang anghel ning kagurangnan, masurog kan mga maimbod sa iya. Ang anghel nin kagurangnan, masurog kan mga maimbod sa iya. O umawon ko ang kagurangnan sa gabos na panahon, ang sa iyang kaugmahan, danay na uya sa sakong nguso, ang kagurangnan ipagmanin sa kong kalag, at mga mapakumbaba, mahimate asin mag-oogma. Ang anghel nin kagurangnan, masurog kan mga maimbod sa iya. Ipagrokyaw niya to ang kagurangnan, burunyog na ipagrokyaw niya to ang sa iyang ngaran. Hinanap ko ang kagurangnan, asin dinangog ako, sa gabos kong pagkatakot, ilinigtas ako. Ang anghel nin kagurangnan, masurog kan mga maimbod sa iya. Maghiling kamo sa iya, asin kamo maliwanag, day masupog ang sa indong lalawgon. Ando ka nag-apod, dinagod kang kagurangnan, asin ilinigtas sa gabos na kaurasan. Ang anghel nin kagurangnan, masurog kan mga maimbod sa iya. Ang anghel ning kagurangnan, yaon sa palibot kan mga maimbod sa iya, asin sa iyang sinusurog. Namiti asin hilinga tamarahayon ang kagurangnan, maugmaan minapaalaw sa iya.
Ananghel nin kagurangnan, masurug kan mga maimbod sa iya. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Dapit sa sakuya ang mga huring tagpo nin sakuyang buhay, inuula na, siring sa sarong libasyon, asin duminatong na ang panahon na ako magpaaram, marahay na pakilaban. Dinabanan ko, tinapos ko ang pagdalagan, inataman ko ang pagtubod, dai na ako bang hinahalat, kundi ang korona nin katanosan na tagama sako, na itataos ako nin kagurangnan, matanos na hukom sa aldaw ni iyan, bako lamang sako, kundi man sa gabos na namamaawat kan sa iyang pagpahiling. Dinamayan ako asin pinakusog ning kagurangnan, tanganing hulis ako ang bilog na mensahe, ikarokyaw asin ang marhay na bareta, madangog kang gabos na banwaan, asin man tanganing ako agawon sa nguso kanyon. Agawon ako ning kagurangnan sa gabos nin maraot na pagupop sako, asin iingatan ako sagkod na makaabot sa iyang langitnon na kahadean, pag umawon siya sagkod paman. Amen. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Dios. Matindugan gabos asin lurikyaw niyato ang ebanghelyo. Dadamog ako sa mga kataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong Pagrokyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagdatong sa runa kan Cesarea de Filipo, si Jesus nagapot sa iyang mga disipulos. Sisay sa paghuna kan mga tao, ang aki nin tao. Nagsimbag sinda, may naghuhuna na siya si Jeremias o saro sa mga propeta. Nga naghapot sa inda, kamo, sisay ako sa paghuna nindo. Si Pedro nagsimbag at sinagsabi, ika ang Kristo, ang aki nin Diyos na buhay. Si Jesus nagsabi sa iya, paladan ka Simon, aki ni Jonas, huli ta iyan, da ipinahayag sa imo, din sisay man na may laman asinto lang. Ipinahayag iyan sa imo nin sa kong ama sa langit. Ngunyan, sinasabihan ta ka, ikagapo, asin sa ibabaw kay ning gapo, papatindugon ko an sa kong simbahan. Asinan kapangyarihan nin kagadalan da inakakadaog sa iya. Itatao ko sa imo ang mga liyabi kan kahadean nin langit. Ano man nagapuson mo sa daga, gagapuson man sa langit. Ano man nahubadon mo sa daga, huhubadon man sa langit. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kakurangan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Good morning. Good morning. Pagkatapos mong grito na good morning an sa imong kataid, sabihan mo siya, may good news ako sa imo. Ano po ining good news? Na ang Diyos is not actually looking for perfect people. He is looking for willing people. So He is after our availability, not our ability. Dahil ang Diyos nakatutok sa satuyang abilidad na pipilion niya, aapudon niya dahil tayo ka talentadong Pinoy. Pipilion ka niya because you are willing and available to respond to His call. That's the good news na tigtatao po sa tuyakan sa tuyang ebanghelyo mo niya. Takon siguro, ang pigahanap kan Diyos mga perpektong tao, sa paghiling ko, none of us
would be here today. That's very consoling. Dai tigahanap kan Diyos, superpektong tao. Takon superpekto, dai digding maninigo, kaibahan na supadi. Dai tangon yan makukuan sa tuyang sa diri sa atubangan niya. Si Pedro, na ang solemnidad, pinagsaselebrar tangon yan, sarong very impulsive na tao. In fact, nanuga baga siya, na maski anong mangyari, dahil niya ninigaran at sa tuyang kagurangnan. But thrice, 3 times, he denied the Lord. Bako siya perfecto. Pano ning kaluyahan. Iyuman po si San Pablo, mahigoson na taga-persigir kan mga Kristiyano kay itong panahon. Pero nga daw ngunyan, naal daw, sinda pinagtatawan niya to nin honra. They are honored as the 2 great pillars of the church. Si San Pedro as in San Pablo. In fact, what we celebrate today is not simply a feast of Saints Peter and Paul. It is considered to be a solemnity. Why? Ngata daw. Because these 2 people, of course, are not perfect people, but these 2 people made themselves willing and available to respond to God's call. So tulong simpleng tataramong ang pwedeng makadescribe kan istorya po kan sa inyong buhay. First is about their encounter with the Lord. Nasa batan, naengkwentro ninda sa inyong buhay ang sa tuyang kagurangan. And if you notice, Jesus met Peter and Paul exactly where they were. They were broken people. They hinalat kan mahal na Diyos na magisindang banal. Alagad mantang yaon sinda sa tahaw kan sa indang kaluyahan, duman na enkwentro as in inapod sinda kan sa tuyang kagurangan. Peter was an ordinary fisherman. Paul was a fierce persecutor of Christians. But Christ did not wait for them to become perfect. He loved them first. Namutan niya sinda sa tahaw kan sa indang brokenness, sa tahaw kan sa indang weakness. So sa paghiling ko po, ngunyan manaal daw, gusto man kitang maengkwentro kan sa tuyang kakurangan. Jesus is also meeting us in our fears, in our failures, and in our weaknesses. So that's the first word, encounter. After this encounter, iyo po ang inaapod na conversion. Pagbakli. Pagbabago kan sa indang buhay. The encounter change everything. Love transformed Peter from a fearful disciple into a courageous shepherd of the church. In fact, we heard in our gospel that the keys of heaven were entrusted to Peter to become the leader of the church. Love also converted Paul from a persecutor into an apostle to the Gentiles. So that gives us the impression that real conversion begins not with fear of punishment, but with the experience of being deeply loved. Nagpupuon ang konversyon sa pagmate, sa eksperyensya na sa tahaw kan sa tuyang mga kaluyahan, sa tahaw kan sa tuyang mga pagkakasala, namumutan ka kan Diyos. O sabihan daw mo niyan sa katain mo, maski turog ka na, namumutan ka kan Diyos. O sabihon sa katain, kaya mata na takong madagusan ka. And the third word is about commitment. What was the first one? Encounter. And that encounter results into conversion. And the third one is commitment. Madali unto muna, no? E-C-C. So sa inda pong pagkamuot kay Kristo,
was converted into a lifelong commitment. Peter gave his life leading the church. And Paul spent himself preaching the gospel to the ends of the earth. So, ibig sabihin, both sealed their faith with martyrdom hanggang sa kagadanan. Idinusay ninda ang sa indang buhay. They were committed to the Lord. So, ibig sabihin sa napo kaini, ang sukol palan kan sa tuyang pagkamuot, sa tuyang kagurangnan. It's not how loudly we say, I love you, Lord, but how faithfully we follow Him every day. So, kaya baga, ngunya na aldaw sa tuyang gospel, hinapot sindakan sa tuyang kakurangan. And I think the same question is also being given to us by our Lord. Who do you say I am? Sisay ako sa pagpuna nindo. Asin ang simbag kaini sa paghiling ko, bako sana sa tataramon. Ang simbag kaini na dapat itauta, dapat nasisilag, asin nahihiling sa satuyang buhay. Kaya ngunyan pong aldaw, sana si San Pedro, asin San Pablo, matukduan po kita, madara kita, tanganing maingkwentro man yato, ma-meet man yato sa buhay yato ang satong kaburangan, and we allow Him to change our hearts, and that we may remain faithful to Him until the end. Just like Saints Peter and Paul, may we also encounter Christ. Let that be our prayer for today, and be converted by His love, and commit our life to His mission. Amen? In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sorry, Bicol palan sumisa. Tindog na tabi kita ay pahayag taan sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit, asin daga, asin kay Hesu Kristo, aking bugtong niya, kagurangnan ta. Ipinangidam huli ka ni Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus nagadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat, hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hale duman, mabalik sa pagukom sa mga buhay, asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ngunya na aldaw, mantang pinagsaselebrar niya to ang solemnidad ni San Pedro asin San Pablo, ipamiibi niya to ang Santo Papa, mga obispo asin kapadean, pati ng bilog na simbahan ni Diyos. At sa tuyang simbag, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamiibi. Ang Santo Papa, tanganing iligtas siya sa anuman na pag-alaman, asin itao sa iya ang halawig na buhay, mamiibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Ang mga namamayonin banwaan na dangugoninda, ang tingog ni Kristo, mamiibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Ang mga dukha na nasa kahorasaan, nagihelang asin inaapi, na itao sa inda ang pagkaherak na sa indang lilalaoman, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Para sa gabos na uya sa misang ini, tanganing ang tataramo nin Diyos, na sa indang nadangog, iyo ang magtao sa inda nin liwanag asin buhay, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Sa espesyal na paagi, ipamibi niya to ang success kaining Diamond Jubilee Celebration kan sa tiyang diocese at siya na hapon pupunan asin na gigibuhon ang pagbukas kan celebratory phase kan sa tiyang Diamond Jubilee as a diocese dumampo sa katedral. Ipamibi niya to ang success kaini lugod maging marayan panahon
at siya na hapon. Ipamigdi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga, ang samong O pamiig. Diyos, sa muyang ama asin para surog, danguga asin kay rati kani, ikaan sa mong ranga asin kusog, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Itinutulot niya mo ang narakasin at tinapaning aking kakanon. Imuhay na mayong Pamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod. Ken Diyos sa mga makakamahan. Ako ang manlugod, ng kagurangnan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyangaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, an pamibi kan mga apostoles magantabay sa sakripisyo na samong dinudulot sa imong aran, tanganing pabanalon asin magibo sa mong maludok sa imo sa pagselebrar kan sakripisyo huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa ido. Asin sa imong Itaas ang espiritu. mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na magakamhan na daing kasagkoran. Taan mga apostoles na si San Pedro asin San Pablo, nagpapaugma sabo hulikan sa imong kaisipan. Si Pedro na nanginutan sa pagpahayag kan pagtubod. Si Pablo ang matibay na para paliwanag na ini masabutan. Si Pedro na nagtugdas kan enot na simbahan sa mga natada sa Israel. Si Pablo ang maestro asin para tukdo kan mga nasyon na aapudon pa. Kaya, sa manlain-lain na paagi, sarong pamilya ni Kristo ang tiniponinda, sabay na ginagalangan kan kinaban, naghiras sa sarong korona, kaya kaiba kan gabos, na santos asin anggeles. Sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, an langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, murabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa bo, maging hawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taili ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan,
Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bagan sa mong Papa si Leon, kan sa mong obispo si Joel, asin kan kapos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asinan gabos ng mga gadan, tangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahan ang sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, kaibahan si San Pedro, asin San Pablo, asin gabos na santos, nakaitu pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Wanyan, mamibi kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kakurangnan. Ama niya mo. Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa arualdaw, itaong mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak maging danay na talingkas sa kasalan na sinmanligtas. Sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoa, na siya mapatunino ng asin magkaburonyog. Sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tuyak mo niya na ihiras sa lambang saro, ang tanda ning katuninongan. Peace be with you. Peace, everyone. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin an sakong kalag mauumayan. Anawak ni Kristo. Amen.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ikapalan kagurangan an mga kapanon an manukang amanang naiinitang isa kuyang lukhang Mamipi kita. Kagurang nanwarasan sa mong mga binago kaining sakramento na mabuhay ng gad sa simbahan. Tanganing kaming lagdadanay sa pagbaak at tinapay, asin sa katukdoan kan mga apostoles, maging sarong puso asin sarong kalag, na pinapusog sa saimong pagkamuot. Huli ki Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Salamat po sa inyo kabos. Magirilingan po kita at yan na 4:30 in the afternoon. Duman po sa Cathedral, St. Gregory the Great Cathedral Parish sa pag-celebrar kan sa tuyang Diamond Jubilee, 75th year anniversary kang foundation kan sa tuya pong diocese. So, mayo kita digdinin 5:30 p.m. na misa. Sa gabos na simbahan sa bilog na diocese, mayo nin misang 5:30 in the afternoon. Kasubagong alas 6 nin aga sa rabay, gabos na kampana kan simbahan sa bilog na probinsya asin diocese kan Albay, nagbagting na nagtao sa tuya nin signal kan kapinunan kan sa tuyang selebrasyon. Sabi kayan, opening of the celebratory phase kan sa tuyang Jubilee celebration kan foundation kan sa tuyang diocese. So at yan pong 4:30, duman kita mahirilingan, pupo na nini sa opening kang Jubilee door, duman po sa cathedral. And sa pag-atindir taman kaini, an sa tuyang Santo Papa, nagtao sa tuya nin plenary indulgence. So kaya may mga kaipuhan kitang utubon. Siyempre so pagkumpisal, pagkomunyon, pagpamibi sa intensyon kan Santo Papa, pagsimba duman sa cathedral. Tanganing makamtan niya to ining plenary indulgence. So salamat po sa indo. Asin sarabay kitang mamibi para sa marhay na panahon. Sabihon taki, Henry, you are not welcome. Digdi sa Bicol. Taan ngaran kay ining bagyo si Henry.
So, Henry, you are not welcome. Sorry. Day ka man lugod magdagos digdi sa samo. Yan. Delikado ka kay Kaloy. Nahali pa sana si Kaloy, baka bumalik. Pag uminabot si Henry, delikado siya sa satuyang sakristan mayor. May sugon pati po ini. May sugon na maray. Sadit sana, pero maisog. Salamat sa gabos na naglingkod sa satuyang misa, choir, lector, commentator, mass collectors, asin sa satuya pong mga mass sponsors. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Iduko an payo, asin maghagad kan bendisyonin mahal na Diyos. Sa tabang asin pamibi ni San Pedro, asin San Pablo, antabayan kamo kan kagurangnan sa oral daw nindong pagkabuhay, idikay sa anuman na mga peligro, pag-alaman, asin kahilangan, iwaras sa Indo, ang kinakaipuhan din kusog, asin balaog, tanganing danay kamong makapaglingkod sa iya. Inihinahagad mi, puli kay Kristo, na sa mong kakurangan. Amen. Amen. Asin bendisyon ang lugod kita, nin Diyos na mamumuton, ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, sa katulinongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Sarapay niya itong amiton ining Jubilee song. Iyaan, ilang tabayan, sinusugo kan kagurangnan. Sararo kita sa satong pagbaklay, aninterong halmay gapos kita magrukya. Pitong dekada may lima, ang Diyos tanay nakaibata sa bagong dalan na agihan. Simbahan na sinudal, day niya kita pababayaan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kan kagurangnan. Sararo kita sa satong pagbaklay, aniterong alman kapos kita magrukya. Aniterong alman kapos kita magrukya. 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 Salamat po.